Cepat, cepat. At least kita pacaran nda beda agama. Cepat. At least kita kalau OTW serius-serius. At least ta pe slayer depe tulisan masih lengkap. Cetas. At least kita nda pernah bacurhat tentang ta pe cowok bagini-bagini, mar masih jadi. So menjelek-jelekan ta pe cowok, mar masih jadian. At least biar kita jadi deng cowok yang seagama, mar kita nda pernah sampe depe cowok mati rasa. At least kita biar so susah skali mo kuliah, nya pernah kita nya mo absen di kuliah, cetas. Memang babi. At least kita nda pernah bapangge mo nongki, kong tu orang yang bapangge itu kase tinggal tu orang-orang yang dia pangge. At least kita kalau bakras orang nyanda sampe tako mo haga orang itu. Cetas. At least kita nya pernah se tinggal tamang demi cowok. Cetas, cetas, cetas. At least kita nda pernah gamon pa yang beda agama sampe stalk-stalk depe akun. Cetas. At least kita nda jadi deng cowok mokondo ta mo biayai-biayai. Cetas. At least kita kalau tunggu teman memang kita tunggu betul. Nyanda se tinggal. Cetas. At least kita nda pernah se hadiah cowok pas depe ulang tahun, kong depe berapa minggu, Memang babi. Hari putus. At least ta nya pernah so jadi deng cowok mar masih cuci mata. At least ta pe cowok nya dapa kira tukang ojek. Cetas. Memang babi. At least ta pe cowok sibuk kerja, bukang bachat pa parampuang di MiChat. Cetas. At least kita nda pernah jadi deng orang yang cuma 1 minggu atau 2 minggu. At least kita nya banyak HTS. At least kita kalau so makang memang kenyang, nyanda ada depe nyanda kenyang. At least ta nda dapa riki ta pe cowok baku chat deng cewek laeng, kong tu cewek pas wop saja lanjut. At least kita nya pernah bacurhat pa tamang manangis, mar tetap depe ending maafkan, memaafkan pasangan. Cetas, cetas, cetas dia lupa. At least ta pe cowok nda pernah mau bandingkan kita deng ta pe tamang sandiri. Cetas. At least ta nya jaga se tinggal ta pe tamang cuma mo pigi pa ta pe cowok pe rumah. At least kita nya pernah beking leo ta pe papa bilang pulang kampus, nda pigi pa cowok pe rumah. Cetas. Allah, Allah. At least kita ke kampus betulan masuk kelas, bukan cuma setor muka. Cetas. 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 At least kita nda baku bale deng mantan kong beda agama lagi. Cetas. At least kita kalau bajalang deng ta pe cowok, ta pe cowok yang bayar, bukan kita. Cetas. At least ta pe cowok nda ja suruh pa kita batona di rumah. At least itu orang apa ada cowok. Biasa itu, biasa. At least kita hari-hari nda wait ta pe paket so mo datang. At least kita nda mengeluh-mengeluh tagihan Shopee. At least kita selalu aktif di grup, bukan cuma aktif pas di saat ada masalah atau di saat diapakan cowok gitu. Pakai di cowok, cetas. Diapakan cowok, diapakan cowok. Apa ya? At least kita tahu bagi waktu antara ta pe tamang deng ta pe cowok. At least kita kalau pulang lat atau nya ada kabar, depe orang tua nya batelfon. Cetas. At least ta tau bawa motor. At least ta pe hobi nda menyesuaikan ta pe cowok. At least kita 24 per 7 nda ba-VC atau video call terus. At least kita hadir terus di setiap momen dia happy. Cetas. Ih, ta video. Ada. At least kita nda pernah excited sendirian pa ta pe cowok. Kita nya ada mantan. Tas. At least kita nyak gamon Bandung atau pikir-pikir Bandung. At least kita ndak pernah ada niatan mau iko pa ta pe cowok di luar kota, mar depe ujung-ujung manangis karena cowok mati rasa. At least kita nyak masuk organisasi yang ta so jelek-jelekan, kong kita masuk di organisasi itu demi ta pe cowok. At least kita bukang artis food court. Itu momen. At least kita makang ndak pilih-pilih. At least kita makang sampe abis. Aduh. At least kita nyak pernah jadi, sementara jadi deng cowok, masih ada cowok, mar baku chat deng cowok laeng, pe putus langsung jadi deng cowok laeng, bio langsung ganti. Cetas. Pasti kita 1 tahun nyanda beberapa kali ganti cowok. At least kita nyak gamon pa ta pe kepengurusan sampe manangis di Mubes. At least kita ndak pernah manangis. Cetas. Pas Cetas. Di Lepam Nerheri. Cetas. At least kita kalau ke kampus, nyak tiba-tiba ada di kampus. 1 jam nih at least nih dia. Nyak tiba-tiba ada di kampus, kita tetap bakabar pa ta pe tamang kalau kita di kampus. At least kita nyak ja pangge-pangge nae gunung turus, baru abis itu turung gunung saki. At least ta pe tas nyanda ribut. At least kita jadi ta pe diri sandiri. Nggak salah, nggak salah. Itu salah. Iya, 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 iya. Tas. At least kita nyak se tabuang aer pa ta pe tamang pe kertas yang so tulis berhari-hari for depe tugas ujian. At least kita ndak pernah mo manangis kong sambunyi dari pa ta pe cowok. At least kita ndak gamon kita pe jurusan impian sampe so semester berapa ya? Ah, pokoknya so semester pertengahan. Cetas. Deng, kita ndak pernah bagamon kita pe kampus impian. Cetas. At least kita ndak pernah SA. At least kita ndak pernah dapa kunci portal. At least kita lolos maso Dema. Cetas. At least kita kalau pigi rapat ndak iko mood. At least kita iko organisasi, kita iko depe kegiatan, kita iko depe apa itu? Apa, Timker. Nyak pernah menolak. Cetas. At least kita pas pengkaderan ada iko full, nyanda babodreks. Cetas. Ini dan At least kita pas pengkaderan, ta pe cowok nyak marah-marah, ta pe cowok nyak tampeleng. Cetas. At least kita nyak baku save kontak deng ta pe tamang pe kaka sampe ba save sayang. Oke. At least kita nyak pernah dekat deng anak mesin, kong ba VC tu anak mesin pake baju. At least kita nyak dekat deng cowok belum jadian, kong dia so tanya pa tu cewek, "Ngana lebih penting ngana pe tamang atau kita?" Padahal belum jadi. Cetas. Cetasnya. Apa? At least kita ndak tako cowok. At least kita ndak mengeluh jomblo serta ada cowok badekat lari. Cetas. At least kita walaupun ta pe rambu so asam skali nyanda mo pulang rumah for mandi ulang. Cetas. At least ta nyak pernah tidor siang pa ta pe cowok pe kos atau rumah. Tas. At least kita nyak pernah cowok antar sampe di rumah padahal belum jadian. Cetas. Bawa akang makanang pa tu cowok padahal belum jadian. Cetas. Kong di GOR baku bagini, bagini, Nggak habis-habis, anjir. Padahal belum jadian. Cetas. At least kita ndak pernah bonceng tiga di motor deng ta pe senior laki-laki. At least ta pe cowok ndak pernah bonceng tiga kong tu cewek duduk di tenga. Kong story tatawa-tatawa. At least kita ndak pernah dikira jadi deng ta pe tamang cowok satu organisasi karena sering ja baku bawa. Cetas. At least ta pe tangan ndak ja banjir. At least kita nyak pake lip tint, pake hand body tiap saat. At least kita kalau pangge push rank tamang bukan kita yang AFK. At least kita nyak fans idol K-pop atau bauni drama itu cuma gara-gara putus deng cowok atau galau pa cowok. At least ta pe idol K-pop masih perpanjang kontrak full member. Cetas. At least torang pe circle nyanda pecah-pecah. At least torang pe circle terkenal dengan nama Jameti. Jamet di mana-mana. Ada nama sendiri. Kalau ada yang hilang, ada yang hilang, semua langsung tanya. Mana satu dang? At least kita Jameti minus satu ada di. At least kita kalau nongki nya pilih-pilih tampa. Cetas.